Jasemet pet non malom social media mate Karbi Anglong along pherangke hamphang atum aphan ning oi meme alamthe social media along atum chethang pluplo. Lasi kadokave Karbi Anglong arat tame chinilo. Lasi laso along nelitum ahin pen, masabo dak nelitum ahin pen kipudunji alam do. Lasi itum theklonglo je Karbi content pu abang a channel do. Laso content along pen alangli isi video chiselamsi Karbi Anglong do-an apherangke atum ha ning oi meme alang atum thekthe rere lule lupik pu alangli lason pudet. Lasi laso apot abang itum abang ke ning duklo lapen itum ning chibang stam un-edetlo. Athe Karbi Anglong along itum chinilo. Pini Karbi Anglong along monsam kedo along Karbi Anglong pherangke atum dak arol thepi. Arol kethe abang ke penang an Diphu pen kedo pherangke atum kenelep atum aphan thoi nangpasun pen chenglok, kadokave government pen kachingki along tame a responsibility atum anghor thepi. Laso along itum theklong media atum konane school along master damde pen chenglok kaprek kaprek along tame la media atum jasemet pet atum rat aphan, ilitum aphan kadokave Karbi Anglong arat aphan ahokpet abirta nangvanpi abang do. Lasi lason kadokave alangli komatne inut banghini pen kopine personal alam dokok kadokave angton media abitung atum aphan, pherangke abitung atum aphan lason kipudet abang ke nelitum ning duklo. Lasi alangli abang chipulo ne educated pik, thekpik, repik, ekdom mane certificate dopik, kopine dopik pu. La-an kabuji abang pulo pute nelitum ahin pen chunini abang alangli Karbi Anglong pherangke do-an aphan alangli aha educated repik abang pute diya chohang nang pusi nelitum dak pen pachinilo. Lapen nelitum chinilo lapen Karbi Anglong arat tame chinilo je media keklem abang ladak ke BA pass vek ning palam ave. MA pass vek ning palam ave. Mate la kopine document ning palam ave. Lake madu ta klem me lake. Muthe ahokpet rat aphan abirta vanpi nangpo. Konane ketok do le pute hala nangpaklang. Itum hala chingvai thu nang. Sitame non aman itum kachini abang ke media keklem ke lake BA pass ning, MA pass ning, kopine pass ning palam ave. Lapen ne kachini ne inutvet kipu kangtung abang ke, ne jongjong pu kangtung abang ke, la rong pen kevang a media atum, second year kepass atum, class 8, class 9, class 10 kevang a media atum, lahai pherangke atum si ahokpet Karbi Anglong aphan atum si birta ahokpet kepaklang. Labang itum accept nang. Latum si rong atok komatne keso, komatne keso, keso chelang un-edet pen lahai a news paklangpi pen arleng the pen lahai kerap long. Ho lahai a contribution aphan itum lapu langplot hin dai. Media atum komatne ahem dukpik, keso chelang un-edetlo, konane Bangalore sodetlo. Sodet pon dak chilolo, lahai dead body kechevan aphan tame mi Karbi Anglong apherangke atum news along paklang pen, CM EM along pen kerap longlo. De lahai akam keklem me atum hai dun lapu langplot. Itum puthap re puma. Lasi chokche lasi. Laso apot abang Prabjit men diya chohang nang. Lapen ne kachini inutvet abang ke nelitum apen media abitung atum aphan ning pathe lapen kachiningri kangtung abang lalo. Je lake abang komatne personal hotspot along, Karbi Anglong hotspot along amena kopine content pubo. Kopine la amena YouTube channel le kopine lahai kachipame bosta bi aphansi lake keklem thap chot pusi ne jongjong ai pudam. Lasi dak pen ke ning duk nangne Karbi Anglong arat lapen noi thome ove atum ke media atum aman pi lapen kevangji lang ni tapi verji. Alangli pulo Karbi Anglong apherangke atum logo charli ave, uneducated pu. Thekar editor, mate ahemphu lo, Longsing Teron aphan ason. Non alangli la media line asi alang PhD kori bomlo. Laphan thekthe pu konam hang pen pupo. Lapen lason thot thulang, Borsing Rongphar. Alang ta inut thekser amni alangphan konat koson lo thekthe pupo ke. Lapen penang an atum, Lammet Amei along keklem atum, amei phu chongbang atum, pherangke along pensi alanglitum involvement kacherap dopik. Non son Nathan Ronghang atum son the son thekpikpik. Alangtum aphan koson, alangtum aphan, alangtum kethek area aphan koson lo. Itum la thekthe pupo. Lasi ladak isi ram-et pen abang ke lalo. Inut banghini la thangbak behu hem tot joipo. La ningje thap ningje phru atum aphan atum Karbi Anglong ardi pinangne. Ladak pen isi example pi abang Karbi Anglong arat aphan kethan atum abang lahelo. Nepal tame lason inut hem along chikepho, inutvet pen soi thap soi phru ajoinesi. Ove kimi ta ha phu phalang nolapsi Nepal adet me chodolo. Lasi non athak tame lason ave atum chiri nang. Hem to joipo thang achin, de achin, depo, lake soi thap loklo. Karbi Anglong me non thekthe di nangvang ra nangklem ho de. Ipo nang nangklem kre de da. Nang ipo lo bang, kipu phegili long pudun thap vang ra nangklem ho dak media ka. Rongjo school ave, ya ave, nang arleng thi than, non lo apherangke atum pu ahe pu nangvang ra arleng thi than tono inte puno. Aleng ahin chokche, latum pu ahi pukoi lake chokche. Ali meme pu nangpaklang o, nang long. Nang YouTube channel along dopo, nang bang kipitang po nang translate lo ke madu theklo ke. Komatsi IPL kehailo, komatsi women kehailo, komatsi football khela kehailo. Are lahai internet along dolap ke. Lahai pensi bari kethek re chikrong ke lake netum deng di. Lasi alang tame o ha. Agyan do amonit, lo charli do ketet pute, alangli diya chohang nang. Lapen apuri alun ta doli pute, apo apai atum tame chibuyai si diya pachohang nang. Kali pute, amonit si kopine kopine problem do pute apuri alun prapjin me statement pining pusi, ne chuning rilo.